يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Вай дукха цхьа даьд хьалха бусалба ди нах вӀашагӀтохаш, наха юкъе барт беш, царна юкъе цхьоагӀо оттаеш, иштта бенаб бусалба ди хьа. Даьла цаӀ веш, АллахӀ цаӀ веш, цун элча бакъ веш, мел болаш бола нах, царна юкъе барт оттабеш, уж вӀашагӀтохаш, царна юкъе цхьоагӀо еш, иштта тайп-тайпара долаш дола къамаш, тайп-тайпара долаш дола тайпаш, тукхамаш, царна юкъе барт беш, уж вӀашагӀтохаш, иштта хьабенаб бусалба ди. Лакха хинна вола Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة. Иман дилла мел бараш вежарий ба шоана, йоах. Укх къамах вале, вокх къамах вале, укх тайпан вале, вокх тайпан вале, иман дилла мел бараш вежарий ба шоана. Цхьа пайхамара уммат да шоана, صلى الله عليه وسلم, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъ веш мел бараш цаӀ уж ба шоана, вежарий ба шоана, йоах вайга Дала. فأصلحوا بين أخويكم, тӀаккха оаш барт бе, йоах, шин вешийна юкъе, къовсавенна волаш вола шин бусалба вешийна юкъе барт бе оаш, йоах вайга Дала. واتقوا الله, Даьлах кхера шо, йоах тӀаккха Дала тӀехьара тӀа. Даьлах кхера, йоах, Даьла эгӀазгӀоргвола хӀама ма де, Даьла раьза воацаш дола хӀама ма де, Дала яхар де, цу Далла мутӀахьа хила, Даьлах кхера, цо деш дола амаргахьа из кхоачашдарца Даьлах кхераш хила, لعلكم ترحمون, Дала къахетам бергба шоах, йоах. ТӀаккха эггара сий долашагӀвар, бусалба дингахьа сий долашагӀвар лаьрхӀар малув аьнна аьлча, чӀоагӀа Даьлах кхераш вар ва. Из а дукха хьоадаьд вай. Укх къамах ва аьннар вац, е вокх тайпанах ва аьнна, тайпах ва аьннар вац, е кхыдола хӀама хьалхадаьккха, из бахьан долаш везагӀа ва аьнна дац, е цун моттиг яр аьнна, е из хӀама кара долаш вар аьнна, е из вӀаьхий вар, къе вар аьнна дац. Малув дикагӀвар, сий долашагӀвар, шоана юкъера Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъ веш мел болаш бола наха юкъера везагӀвар, сий долашагӀвар малув аьнна аьлча, чӀоагӀа Даьлах кхерар ва. Дала яхар дар, Даьла раьза воацаш дола хӀамах лоралур, Дала яхар кхоачашдар, иштта вар сий долашагӀвар ва. ХӀана аьлча лакха хинна вола Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس, ва нах, йоах Дала. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Оаха маӀа сагах, кхалсагах хьакхеллад шо, йоах, ший вар, ший мел дола адам Адам пайхамарагара хьадаьнна, Адам пайхамарах хьадаьнна да ХьавагӀе, عليهمуссалам. ТӀаккха: وجعلناكم شعوبا وقبائل, тӀаккха шох къамаши тайп-тайпара, тайпаши даьд оаха, йоах, тукхамаши, ер цу къамах ва, дӀа вар хьал кхы-кхы къамах ва, уж мичахьа бах, цар фу оамал я, цар фу Ӏадат да, уж фу нах ба, ховргдолаш, иштта е тайпан, укх тайпан саг ва, вокх тайпан саг ва аьнна аьлча, уж бовзаргболаш. لتعارفوا, шо вӀаший довзаш хургдолаш, фу нах ба, мичахьара ба, малаш ба, иштта хьакхеллад оаха шо, йоах Дала. ТӀаккха тӀехьара тӀа йоах Дала: وجعلناكم شعوبا وقبائل, иштта къамаши тайпаши даьд оаха шух, لتعارفوا, шо вӀаший довзаргдолаш, шо вӀаший довзаш хургдолаш. إن أكرمكم عند الله أتقاكم, йоах Дала. ТӀаккха боккъала, йоах Дала, тӀатоӀадаь, йоах, шух сий долашагӀа вар, шух эггара везагӀа вар, ший моттиг лакхагӀа яр Далла гарга малув аьнна аьлча, чӀоагӀагӀа Даьлах кхераш вар ва шоана. Дала яхар дар, хьарам хӀамах лоралур, Даьла раьза воацаш дола хӀама дутар, Даьла эгӀазгӀоргвола хӀамах гаьнавалар, Дала яхаш дола хӀама шийна хала дале а, шийдар юхататта, нийсдар хьаде гӀертар, иштта Даьлах кхераш вар сий долашагӀа ва шоана, йоах Дала. إن الله عليم خبير. Боккъала АллахӀ ховш ва шоана масса дола хӀама, шун гучахь дар, къайлагӀа дар, шун дагахь дар, оаш хьаоалар, оаш чудутар, ше деррига ховш ва шоана, خبير, дика ховш ва шоана оаш хьалеладеш дола хӀама, АллахӀ дика ховш ва шоана, цунга хьежжа Дала ший бекхам бергба шоана, тӀаккха Даьлах кхераш хилалаш, йоах вайга Дала. Маьждиг укх Даьла лаьтта эггара езагӀа йола моттиг я, хӀана аьлча, ший дола хӀама хьакхелла АллахӀа Ӏибадат деш, нах цу чу хьачубоагӀаш, Даьла цӀи йоаккхаш, Къуръан дешаш, дуӀа деш, ламаз деш, иштта езагӀа йола моттиг я из, Дала эггара дукхагӀа езаш йола моттиг я из. Даьла цӀа да маьждиг. Пайхамара хьа ма аллара, صلى الله عليه وسلم, бусалба нах вӀашагӀкхета моттиг я из маьждиг. Бусалба нах гулбеш, уж хьавӀашагӀтохаш, царна юкъе барт беш, цхьан мугӀара дӀаотта, дӀаэтте, цаӀ хинна волаш вола АллахӀа Ӏибадат деш, шоай парз тӀера доаккхаш, ламаз деш, иштта нах гулбеш, барт беш, цхьоагӀо еш моттиг я из маьждиг. Бакъда из маьждиг хила йиш яц, маьждиг хила йиш яц наха юкъе юкъ ехкар моттиг хила йиш яц из, наха юкъе цӀурбехк моттиг хила йиш яц из, Дала лорадолда вай бусалба наха юкъе. Бакъда из нах вӀашагӀтохаш, барт беш, царна юкъе цхьоагӀо еш, иштта моттиг хила еза из, хӀана аьлча Даьла цӀа да из, Даьла цӀа да из, цудухьа хьалдегӀа да из Даьла цӀа. Къовсам, бусалба наха къовсам бахьан хила йиш яц, къовсам оттар бахьан хила йиш яц маьждиг. Шийна дезар хьалха тетташ, шийна дезар хьалха доахаш, маьждиг хьалха оттадеш, из хӀама леладар мегаргдац, ирча хӀама да из, бусалба наха тоам боацаш хӀама да из, иштта цу тайпара хӀама леладар, шийдар оттаде гӀертар. Даьлах кхера деза вай. Даьла цӀа, цунах ший яхар кхоачашде, чакхдаккха, цунах ловзар де, из цунца иштта цу Даьла цӀенца ловзар дарах Даьлах кхера деза вай. Цхьа бусалба нах да вай, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш. Лакха вола Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن المساجد لله. Маьждигаш АллахӀа да шоана, йоах. Ший мел дола маьждигаш АллахӀа да шоана. فلا تدعوا مع الله أحدا. ТӀаккха АллахӀаца цхьаннега а кхы ма дехалахь, цхьаннега а кхы ма кхайкалахь, цхьаннена а кхычоа Ӏибадат ма делахь АллахӀаца цхьана, йоах. Маьждигаш АллахӀа да хьона. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, уж маьждигаш хьалдогӀар бахьан фуд аьнна аьлча, Даьла хьехаве, цу Дала мутӀахьа хила хьачувоагӀа цу чу, цунна Ӏибадат де, цу Дала яхаш дола хӀама кхоачашде, Дала шийна тӀадилла парз чакхдаккха аьнна, тӀера даккха аьнна хьачувоагӀаш Даьла цӀа да из, укх Даьла лаьтта хьалдегӀа долаш дола. ТӀаккха из хила йиш яц, хьона дезари, сона дезари цига оттаде гӀерташ бахьан хила йиш яц из, е укх тоабан, е вокх тоабан хила йиш яц из. Из къовсам лелабар, маьждиг хьалха доахаш, ирча хӀама да бусалба наха юкъе, цудухьа Даьлах кхера деза вай цунгахь. Даьла цаӀ ве аьнна хьаоттадаь моттиг я из, йоах, тӀаккха Дала цӀена делахь Ӏайха деш дола Ӏибадат. Кхыйола уйла ма хилийталахь маьждигаца. Нагахь санна хьа уйла Даьла цӀа да ер аьнна, иштта хьа лерхӀам болаш, цунца уйла яле, из нийса да хьона, Дала из къоабалдергда хьона Ӏа деш дола хӀама. Цхьабакъда цунца кхыйола уйлаш йолаш, кхыдола хӀама хьалха доахаш, кхыдола хӀама лакха доахаш, Даьла цӀа из долаш хьо хьувзе, Даьла цӀена лерхӀам баьрагӀа вац хьо. Дала лорадолда вай цунах. АллахӀа ший дина кхетам лолба вайна. АллахӀа Даьла цӀенош, маьждигаш лерхӀам бечарех долда вай. Сий долаш вола АллахӀа вай гӀулакх тоадолда. Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Дала питамаш гаьна доахалда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Вайна хӀанз хьатӀабенар Мухьаррам бутт ба. Дала беза баь болаш бола шера боагӀа 12 бетта юкъера биъ беттагӀа безагӀа бола бутт ба из. Дала хьарам баь, иштта беза баь болаш бола бетташта юкъе бусалба наьха таьрахьагахьа керда шу дӀадоладеннад из бутт хьахиларца. Иштта хьалхара бутт ба из, керда шера боагӀаш бола хьалхара бутт ба из. Дала из беза хиларал совгӀа, цу чухь, цу бетта чухь хьаяь йолаш йола Ӏамал еза хиларал совгӀа, цу бетта чухь деза долаш дола ди деннад вайна. ЧӀоагӀа деза долаш дола. Из Ӏашура ди да. ИттлагӀа дола ди да из, укх Мухьаррам бетта иттлагӀа дола ди да из. Из вайга Маккара хабар даьчунга сунна тӀатайжача, 18-лагӀа августа хул из Ӏашура ди. Кхаьра ди да из хьатӀадоагӀаш дола. ТӀаккха из деза хилар сенах хов вайна аьнна аьлча, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хьавенача хана, хӀижрат даь Мадинате Пайхамар хьавенача хана, кӀалхара жугтий из ди кхоабаш бар йоах. ТӀаккха Пайхамара хаьттад царга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀана кхоаб оаш, хӀана деза ду оаш ер ди, аьнна аьлча, аьлар йоах цу жугташа, Дала бани Исраилаш жугтий кӀалхарбаьха, шоай моастагӀа кӀалхарбаьха ди да ер, тӀаккха Муса пайхамара из кхоабаш хиннад ер, Ӏалайхиссалам, цудухьа оаха кхоаб ер, иштта Далла шукр деш, из ди кхоаб оаха, деза ду оаха из, аьнна, аьлар цар йоах. ТӀаккха пайхамара аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из къамаьл цар хьа ма диннагахьа: «فأنا أحق بموسى منكم», со чӀоагӀа хьакъ долаш ва, аьлар пайхамаро, вай пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Шул чӀоагӀа хьакъ долаш ва со Муса пайхамарца. Из лерхӀам бе, цу дина лерхӀам бе, со чӀоагӀа хьакъ долаш ва шул, аьнна, аьлар пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «فصامه وأمر بصيامه», тӀаккха пайхамара кхаьбар из ди, из Ӏашура ди, кхаба аьнна амар дир цо йоах асхьабашка, Даьла раьза хилва царна. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». Ӏашура ди кхабар, цо из Ӏашура ди кхаьбача, АллахӀа цӀенвергва саг хьалха дӀадаха долаш дола, бӀарчча шера цунна хинна долаш дола къинойх цӀенвергва из, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха укхаза ловш дараш зӀамагӀа дола къинош да, ховш а, ца ховш а, гӀалат ваьле а, дукха хӀама Ӏой, бӀарчча шера, бӀарчча шера хӀана аьннад, хӀана аьлча керда шу дӀадоладеннад, дӀадахача шера хьа мел хинна долаш дола къиношта из цхьа ди Ӏа кхаьбача, Дала хьа мел дола къинойх цӀенвергва хьо. Бакъда доккхий дола къинош тоба дича мара тӀера дӀадалац, цудухьа тоба де деза саго доккхагӀа дола къинойх. Нагахьа санна тахан вай тоба даь, вай доккхагӀа дола къинойх из ди кхаьба-кхаьба, вай иштта из болх моттиг йой, укх Даьла лаьтта цхьаккха тӀа а доацаш, цӀенаденна дӀагӀоргда вай. عن ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббасах дийцад, Даьла раьза хилва царна шиннена а, قال, цо аьлар аьнна: «حين صام رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар кхаьбача хана, يوم عاشوراء, Ӏашура ди пайхамар кхаьбача хана, وأمر بصيامه, тӀаккха цо амар даьча хана, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из Ӏашура ди кхабалаш аьнна цо амар даьча хана, йоах, قالوا, асхьабаша аьлар: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча», аьнна, аьлар цар, «إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى, ай, жугташи насараши деза деш дола ди ма дий из, аьнна, хаьттар цар, йоах. Вай иштта хӀана ду из деза, аьнна, хаьттар цар. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: فإذا كان العام المقبل, хьатӀадоагӀача шера, إن شاء الله, إن شاء الله, АллахӀа лайна дале, صمنا اليوم التاسع, ийслагӀа дола ди кхоабаргда вай, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ИйслагӀа дола ди кхабар а иштта суннат да. ТӀаккха йоах Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва царна шиннена: فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из цо хьатӀадоагӀача шера марха кхоабаргда аьнна аьннача шера пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхар, из шу хьатӀаданзар цунна тӀа, йоах, عليه الصلاة والسلام. Иштта суннат да укх безача мухьаррам бетта чухь дукхагӀа марха кхабар. Беза бутт ба ер, хьарам бутт ба ер, Даьла бутт ба ер. Иштта цӀи яьккхай укх наха, شهر الله المحرم аьнна, Даьла бутт ба шоана мухьаррам, АллахӀа бутт ба шоана ер аьнна, беза баь, иштта цӀи яьккхай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: أفضل الصيام بعد رمضان, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа долаш дола марха да шоана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, شهر الله المحرم, Даьла бутт ба шоана, мухьаррам яхаш бола бутт ба шоана, из кхабар эггара безагӀа бар парз мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа. Цудухьа дукхагӀа марха кхабар укх бетта деза да чӀоагӀа. وأفضل الصلاة بعد الفريضة, парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа дола ламаз да шоана, аьлар тӀаккха дӀахо пайхамара, عليه الصلاة والسلام, صلاة الليل, бийсан деш дола ламаз. Бийсан деш дола ламаз да шоана. АллахӀа товфикъ лолда вайна. Дала аьттув болба вайна марха кхаба а, цӀена Ӏамал е а, укх безача бетта къахьега а, укх безача бетта доагӀаш дола из Ӏашура ди деза де а, из кхаба а. АллахӀа бусалба наха юкъе барт тоаболба. Вайна а, пайхамара уммата а, صلى الله عليه وسلم, лазар а, бала а, у Дала питамаш а гаьна доахалда. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.